Sobke welcome kuri ase. Aji tu kota mangso logore mukbang banabo. Kota mangso ase, bhal para sai thakibi de, ahibi ekelogore sabo. Main tu etu ase. Etu nishina la khabi de. Stomach. Paikhana tu niphelabi na. Apni khan paikhana kile phelai thakise? Etu paikhana niphelai kena thik ek side te bandibo, bandi kena khabo. Etu taste bishi pai ro. Hoi, etu kha taste ase, sabi, khai kena dikhai dibo. Etu khaise koile hi dimag thik bhal hobole ase. To kota laga nari ase. Ekta side te thik bandi lobi, aro ekta side te thik bandi lobi. To ena thik pakai kena aro jui te bhal para sukai dibo. Etu piche te kha mamuli taste nohoi. Etu ase. Etu khaise koile kota laga nari khaise koile hi dimag thik bhal hobole ase. Kota marise koile na, nari khabola napahoribi. Nari ulabi. Side side te thik bandi lobi. Bandi kena banai kena kha bishi taste ase. Moi ekla kha misa ase kobo, sabi, tai khan bi khai ase. Sabi, khai ase tai bi. Hello, khai ase. Khai ase kobo. Misa ase na hosa ase? Taste ase de. Sabi. Ek side te thik muk te bandi lobi, kota mari kena. Nari. Thik khabi. Thank you de, youth pastor. Khushi paise. Ena bi khabo lage ro, ketiaba na. Hoi to. Khali hala kuri thakibo. Kam kuri na bisna ulai kena dukh pai thakibo. Ketia moribo ki jane. Acha, acha. Aji tu khabo karne aha. Aji laga video te mani batai dile. Etu kha piche tai bi olop sundur hobo lage. Kitab bi paribo, dimag thakibo. Na? Na nohoi? Hoi. Nohoi. Please like, share and subscribe. Subscribe kuri di dibi de. Bisna ulai ulai kena kha do. Etu jaga te ahise koile toh khabo la bi pai, lobo la bi pai. Last piece ase. Wah, khabi, khabi. Kema ase? Khabi dei. Thank you. Mangso to aro lobi dei. Jumman. Sabi, sabi. Khabi, khabi. Aro bi mangso lobi dei. Kun khabo tu?